Il était une fois, sur une côte baignée de lumière, un petit garçon africain de 10 ans. Assis seul sur le sable doré d'une plage, il traçait des dessins avec un bâton, absorbé par son imagination. Son short coloré et son t-shirt blanc dansaient doucement sous la brise chaude. Derrière lui, l'océan turquoise étendait ses bras jusqu'à l'horizon, caressé par le soleil couchant. Des coquillages entouraient ses pieds, comme des trésors oubliés. Son visage rayonnait d'innocence et de joie. Mais, ce soir-là, quelque chose allait changer. Soudain, une ombre s'étira sur le sable. Il leva les yeux. Debout devant lui, une femme d'une beauté étrange se tenait là, grande, majestueuse. Elle portait un long pagne rouge bordé d'or et des colliers de perles scintillaient à son cou. Ses bracelets d'argent tintaient comme un avertissement venu du vent. Son regard était mystérieux, mais son sourire était doux. « Bonjour petit », dit-elle d'une voix qui ressemblait à une chanson ancienne. Le garçon, intrigué, ne répondit pas tout de suite. Il sentit quelque chose d'inhabituel, mais la lumière du soleil se reflétait sur ses bijoux comme des étoiles tombées du ciel. Puis elle s'assit près de lui. Elle sortit une mangue, mais pas n'importe laquelle. Une mangue dorée, brillante comme une pierre précieuse. « Tiens, goûte », murmura-t-elle. Le garçon hésita. Il tendit la main doucement. Son regard allait de la mangue au visage de la dame, à moitié éclairé, à moitié dans l'ombre. Quelque chose clochait. Son sourire semblait trop parfait. Son cœur se mit à battre plus vite. Il recula. Elle s'avança. Alors, d'un geste brusque, il projeta du sable dans ses yeux. La dame recula, surprise, une main sur le visage. Le garçon se leva et s'enfuit, les jambes portées par la peur. Le sable volait autour de lui, emporté par la course. Il courut vers le village, mais derrière lui, il entendit un grondement sourd. Il se retourna. La grande dame était au bord de l'eau. Elle levait les bras, et soudain, son corps se transforma. Ses jambes devinrent écume. Sa robe se confondit avec la mer. Elle devint vague. Une vague immense, mi-femme, mi-océan, avançant avec lenteur mais puissance. Alors, des voix s'élevèrent, des torches apparurent, des silhouettes accouraient depuis le village, hommes, femmes, anciens. Leurs visages étaient graves, leurs mains fermes. Ils entourèrent le garçon. Un vieil homme tendit les bras. Le garçon s'y jeta, en larmes. Les villageois firent face à la dame des vagues. Leurs torches éclairèrent la plage d'une lumière vive. La mer rugit, puis recula, et la dame disparut dans l'écume. Le soir tomba. Autour d'un feu crépitant, le garçon était blotti contre sa mère. Les villageois l'entouraient en silence. Le chef, un vieillard à la barbe grise, se leva. Il pointa l'océan de son bâton sculpté. « Les apparences sont souvent trompeuses, dit-il. Le danger ne crie pas toujours. Il chante. » Le garçon écoutait, les yeux grands ouverts. Et ce soir-là, sous un ciel étoilé, il comprit une chose. Il avait échappé à l'appel du mirage, grâce à la sagesse du cœur.